Iyi ifumbire yacu ni ifumbire nziza cyane ku si ndimwa. Wa mwavu rero dukora ngaha ufite akamaro kanini cyane, kubera ko mu isanzwe iyo ugomba gufumbira neza isi ndimwa, ubanza gushiramwo ubwa mbere amase y'ikirundi, hanyuma ukazana amase azana ivyunyunyu ku bwinshi, mwe twita engrais mu kinyamazuru, imwe mwavu w'ikizungu. Rero twebwe rero tumaze gushiramwo uwo mwavu w'ikirundi, muca mwumva yuko isi ica izana akanovera kubera ibimwo vyose. Umwavu w'ikirundi, nsubiye inyuma, ni umwavu ufise akamaro kaniniya cyane, kuko utuma isi imera neza, ikagira imiheha, amazi agatembera neza, ibinyabuzima biri mu kuzimu bikabaho, bikagwira, kuko nivyo binyabuzima bituma washaka isi imera neza, igatanga umwimbu. Niyo mvo nyamukuru yatumye Abarundi bayikunda kurusha uko twari tuvyiteze, kuko twebwe twarabaretse bo nyene baradupima, baratugeza, hanyuma barabona vy'ukuri uti ba bantu ivyo bazanye ni bizima gusumba ko twari tuvyiteze cyangwa gusumba ivyo bahora bakoresha. Ifumbire yacu irahurumirwa kandi ni ingirakamaro. Niyo mpamvu twafashe umugambi wo kwagura uruganda rwacu. Turiko turubaka urundi ruganda, ibikorwa bigeze ahantu hashimishije, bariko barafunga mu mashini, turizera yuko bizogenda neza. No ruguru mu ntara hagati mu gihugu, hariho urundi ruganda kandi ruriko rurubakwayo kugira ngo nagwo nyene ruzohore rusahiriza, kumbure haba mu gihugu canke mu bihugu bibanyi. Rero twebwe turi ku kivi kandi turiko turitegura. Uko tubona umuvuduko w'abantu bahurumbira ifumbire, natwe turitanga kugira ngo baze basange twarabiteguriye, ntihave habaho ikibazo hagati y'umurimyi na FOMI.